Dua pemain kita sagrup, dua soal, berarti dua amplop. Jadi nasiam ma mamilih nomor piga, nomor piga baen nasiam, hanami mambuka. Nai ma tene? Iya. Alkitab dengan handphone dijauhkan. Satu soal nilainya 10. Lang adong ABC. Langsung dijawab. Oke. Oke, penonton dilarang. Bisa menang kalau Kristen. Na parlobei sektor Efesus. Bisa dong langsung dijawabanni. Sungkun-sungkun na parlobei. Oh, iya, Pak Pendeta. Lang. Oh, lang ya. Suspense ya. Oke. Senang, oke? Sungkun-sungkun na parlobei. Sebutkan apa tema pada bahan PA Bapa Minggu tanggal 10 Mei 2020. Ulangi foto, pas. Hidup dalam Kristus, manusia ciptaan baru. 100, 10. 10, tepuk tangan. Seperti ini kata Bang itu. Na paduahon. Ija do tarsurat nats bahan PA Wanita tanggal 31 Mei 2020? Kisah Para Rasul 2 ayat 1 sampai 12. Kisah Rasul 2 ayat 1 sampai 12. 10. Wah, mantap. Na patoluhon, gabe Korintus. Amsal 4 ayat 23 sampai 27, ai ma nats ambilan bahan PA Pemuda tanggal piga? 20? Benar. 10. Halani bahatan do berbicara tentang sejarah gereja. Aha do arti ni telegram ni RMG hu tanoh Simalungun na isobut Tolle den Timorlanden das Evangelium? Langita badas ambilan na madear hun tanoh Simalungun. Benar. Na palimahon. Sebutkan huta na binontas atap pe na pangtilas ni August Theis, paima das hu Pematang Raya. Tigaras, Siambaton, Raja ni Kuta, Dolok Saribu, Bangun Padi. Margongi di Bangun Lawang. Benar. Masuk soal na paduahon. Sebutkan apa tema pada bahan PA Pemuda tanggal 7 Juni 2020. Masa depan cerah bersama Tuhan. Benar. 100 lagi. Ija do tarsurat nats bahan PA Bapa Minggu tanggal 21 Mei 2020? Matius 9 ayat 1 das 10. Salah. Lanjut. 1 Petrus 1 ayat 13 3 das hubani ayat 25, ai ma nats ambilan bahan PA wanita, tanggal piga? Tanggal 7 Juni 2020. Benar. 100. Sebutkan tanggal, bulan, tahun sadia do pandidion na parlobei i Simalungun? Tanggal 19 September 1909. Benar. 100. Ise ma pandita na parlobei halak Simalungun na manjalo tohonan hapanditaon i HKBP Simanungkalit Tapanuli? Pendeta J.W. Wismar. J.W. Wismar Saragih. Benar. 100. Masih, Pak? Masih, Pak, eh? Oh, 100, 700, 800, 900. Kan malah apa ya? Tahun sadia do permulaan ni HPPS, Kumpulan Parinahon Protestan Simalungun? 1961. Benar. 100. Ini lagi perbagian tidak. Tahun sadia do jongjong NKPS, Naposo Kristen Protestan Simalungun? Benar. 28 Desember 1953. Tahun sadia do jongjong Seksi Bapa GKPS? Benar. Aha do tema ni ambilan PA Seksi Wanita tanggal 28 Juni 2020? Pas? Ai ma berbagi dalam kekurangan. Palimahon, ija do tarsurat nats ambilan PA Seksi Pemuda tanggal 21 Juni 2020? Juni 2020. Salah. Belum sebut salah. Ah, tidak salah. Amsal 25 ayat 21 sampai 28. Selanjutnya, sebutkan apa tema pada bahan PA Wanita tanggal 3 Mei 2020. Keluarga yang bersandar kepada Allah. Salah, ai ma belajar dari Rut dan Naomi. Na paduahon. Ija do tarsurat nats bahan PA Pemuda tanggal 17 Mei 2020? Salah. Na patoluhon, Mazmur 88 ayat 1 hubani 9, ai ma nats ambilan bahan PA Bapa tanggal piga? Pas. Na paopatkon. Honong lagi botoh panai magawat on. Aha do arti ni telegram ni RMG Hutano Simalungun na isobut Tole dan Timorlanden das Evangelium? Ya, jawablah pertanyaannya. Dengar, Bang, dengar. Nah, baik. Kalau kita memberitahuan Injil Hutano Simalungun. Salah. Lalu dia jawab sendiri, Bang. Laita padas Ambilan Na Madear Hutano Simalungun. Palimahon. Salah, ya. Palimahon na terakhir. I huta ja do parlobei August Theis berlabuh paima das hu Pamatang Raya? Benar. Efesus? 900. Iya. On rebutan, ise na parlobei angkat tangan. On rebutan ni sangaja ibaen tentang, iya. Bebas, ke depan. Ise na parlobei. Halani on berbicara tentang sejarah gereja. Domma, minta tolong. Oke. Salah. Pendeta Zending Simalungun. Habis waktu. Agnus Dei. Saya ingat siapa kita Agnus Dei. Ayo, berani. Oh, ayo, mengalihkan aja. Mengalihkan istilahnya dulu. Ah, itu bahasa ya. Nomor 2. Balos nasiam jelas. Tanggal, bulan pakon tahunni. Domma 117 tahun Ambilan Na Madear das hu tanoh Simalungun. Tanggal piga do iolobkon ai i tongah-tongah ni keluarga? Tanggal 2 September 2020. Ai, benar. Na patoluhon. Tahun sadia ma terbit Bibel Simalungun na parlobei? Bibel yang Lukas atau apa? Lukas tahun 1937. Lukas, Evangelis Lukas. Hah? Benar. Na paopathon. Itu dua macam apa? Ya, ada masih ada lebih ini. Paopathon, tanggal 18 November 2018. Ai ma peresmian ni Distrik 10, pusat ni sana. Vaksinasi. Benar. Palimahon na terakhir. Paling bahasa ini memang juara sini. Tapi ada yang tes. Jadi, jubileum 100 tahun Ambilan Na Madear i Simalungun iadongkon bani tolu ianan. Sebut pertama ni Zaki Bahaya. Pematang Siantar, Pematang Raya, dan Jakarta. Benar. Ya. Ya, nilai Efesus 900 tadi yang pertama, yang kedua rebutan 400. Jadi jumlahnya 1.300. Iya. Kalau Korintus luar biasa, 400. Tepuk tangan. Jelas kan? Iya, juara sada Efesus, juara dua sektor Korintus. Terima kasih. Spesial. Kuis, kuis. Lang, pertanyaan dulu. Oh, pertanyaan dulu. Itu loh, tuh. Na parlobei ipondos hanami bani nasiam na dihut kegiatan sadari on na dua in, tapi anggo lang dapot nasiam baru ma ilempar hanami hita haganupan. Jadi hadiahni ibere hanami ijon 350 buaya, pakon sada amplop ni. 365 ayat ini. Sungkun-sungkunni sederhana do. Sebut ham ma sada ayat Alkitab sebagai GKPS na terkenang janah ambilan na parlobei dob das Pandita Agnus Dei i tanoh Simalungun. Aris. Bekam hanjago ai, ai kan sempurna. Ya. Hanjago ai. Lupa. Ya. Jadi, lupa bekam. Matius 9 ayat 33 sampai 35. Ya. Atap betul kam, adong isinya ha? Ya, jadi Johannes 3 ayat 25 nini Bapak ai. Isinya apa, Bapak? Sempurna. Iya. Anggo kan untuk kita haganupan on, asa das ayat on atau ise pe na dapotan. Tapi ipungkah hanami sungkun-sungkun na paduahon on, halani sungkun-sungkun na parlobei nokkan ai, kurang pas hita haganupan. Pala isebut hanami pe nija, kurang pas lagi sempurna, jadi nang pala be. Mungkin kalau salah hanami, Lukas 10 ayat 2, para raini, belum disebut nasiam homa humbani Johannes. Tapi ini bahasa umpama dari kata orang lain, Lukas 10 ayat 2. Ya. Jadi soal na mangihut ma, asa ondos on tene, mudah-mudahan dapotan hita. Nah, tapi pungkah hanami ma marhitehon ni umpasa. Ai do pemain tulis hanami. Terpengaruh do bani sekretaris umpamanya ai, jenis umpasani. Hanami pe hanami ma umpasani, janah menjurus hujon ma homa age sungkun-sungkun nami nokkan nari. Martunas ma gallasina, tapi lang tas siap ni nokkan ai tene. Pusuk ni seng ongga melus. Ganup do hita on na marsanina, sada do ganup hita ibagas Kristus. Amin. Ai ma tongon. Manjual bawang maningon ibolihon, ijual das hu Berastagi. Jolma sedo laho iboniagahon, ihasomani do janah ihaholongi. Ai ma tongon. Maka pe sungkun-sungkun ni ise sipodasan ai ma, halani on kesimpulan ni titik-titik, ase sobut ham ma ija tarsurat ambilanta bani minggu sadari on. Matius 27. Ayat berapa, Kak? Ayat 1 sampai 10. Ya, ya, Matius 27 ayat 1 sampai 10. Ya, jadi belum jauh, perlu kita rekam. Kalau nggak salah. Ke depan, Pak. Harus benar, Pak. Harus benar, Pak. Di sini benar tadi. Ya, jadi ai ma memang ambilanta panorang sadari on ini. Matius 27 ayat 1 das hubani 10. Halani ai selamat bersukacita ma. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Masuk ma hita berpacu dalam